Hay duelo en el fútbol colombiano. Murió a los 69 años el lateral derecho Carlos "El Copetín" Aponte, quien jugó para Santa Fe durante 17 años, Unión Magdalena y Deportes Tolima. Además, integró la selección Colombia, aquella famosa que disputó el Mundial de Chile 62. Santa Fe, lo viví con la bandera de Santa Fe. Y se cumplió la voluntad para Carlos "Copetín" Aponte, quien comenzó a jugar en Santa Fe en 1950. Y murió a los 69 años de edad por un cáncer de colon. Fui campeón en el año 58, en el año 60 con Julio Tokio y en el año 66 con el doctor Gabriel Ochoa. Nació en las divisiones inferiores del club y estuvo 17 años defendiendo a Santa Fe y luego a la selección Colombia, que estuvo en el Mundial de Chile y en el famoso partido contra Rusia, que terminó 4-4. El jugador más joven de Colombia, Rey. Se desempeñó como marcador de punta izquierdo y dejó su huella. Carlos fue la persona que asimiló más el fútbol moderno que cualquier persona en el fútbol colombiano. Carlos era un tipo que se proyectaba, inclusive hacía goles. Hasta el exárbitro Guillermo "El Chato" Velázquez recordó una anécdota con su amigo y jugador. Yo creo que yo nunca le eché, pero era fuerte, guapo, como él solo. Se fue el Copetín Aponte con su último sueño, portar la bandera de su amor, Santa Fe.